Tá mé díreach take go fada le dún garbhán I gundé Fort léargas an casal le ban fíorthimú. Natalia Ní Fhaoláin. Is é an Oireachtas an ócáda bhfuil muidna chuní a Gléasta chun Féasta agus tá mé chun níos mó aithne a churthaí. Natalia, tá sé daspúla leat, inis don beagáín futain. Is Brasaíleach mé. Sin chúscoil gháil na gam ná bhí saime gam sa n-amhránaíocht ar an sean-nós I gúna. Agus bíonn tos agus farcéile leir as gháil gan thabharfaidh. Ha canéil gcuin ar YouTube agus chuil rud like just trí gháil. Tá muid géire like sort vlogan agus rudí níos seimplaí mar sin chur fháil in gháil mar níl hé down like ha téileféiseach sin méid. So yeah. Agus inis don beagáín faoin óchad mór atá rót. Racha mé go dtí an Oireachtas na Samhna an bhríonsá. Agus ha édí spéisialta tastáilm den ócáid sin. Agus cén cinál gúna bhfuil wet? Neadar mé, tám sé oscailte do ruidir bé. Is mailm sa thabharfaidh stíleanna nua nó bíidir rudí beagáín difriúil ón méidecha t-amhránaí. Cé bhfuil tionchar Victoriach agus máníiseach ar chuid édí I gcóir ócáid spéisialta. Ní duna doíar meise, so bhím sí gúnaí gur a bheith pléicíocht leis na héadaí pí sa beag. Gléasta an Féasta ar TG Cethe.